でっかいダサいリュックサック背負ってて Hi there, it's Masaki from Queer ESL. 皆さんこんにちは。クイア英会話のまさきです。Have you ever been called out for discriminating against someone? I have. Probably many of you have had that experience. No one's perfect, right? But how you respond to such confrontations is all up to you. それって差別だよって誰かに指摘されたことってありませんか？私はあるんですけど、多分見てくれてる人の中にも結構いるんじゃないかなって思います。誰も完璧な人なんていないので、でも批判に対してどうやって自分が返すかっていうのは自分で決められることですよね。First of all, only few people have the intent to discriminate. Usually we say something that is ignorant, naive, not intending to hurt anyone. No one says they're racist or sexist. It's not an identity that you can decide on. そもそも差別をしようと思って意図を持ってやる人って少ないんですよね。ほとんどの場合何か無知なこととか浅はかなことを別に誰のことを傷つけようと思ってるわけじゃないけど言ってしまうっていうケースがほとんどだと思います。自分は人種差別主義者ですとか性差別主義者ですとかっていう人はいないですよね。自分でそれは決められることではないですから。So the most tempting response is to say, that was never my intent, or I never meant any harm. And from what I see, there are two big problems with those. だからつい言いたくなっちゃうレスポンスとしては、そんなつもりじゃないよとか、傷つけるつもりはなかったですみたいな言い方、会社とかだと不快な思いをさせてしまったことをどうのこうのとかって言うと思うんですけど、こういうパターンのレスポンスには大きな問題が2つあると思ってます。Problem number one, you think you're offering an apology, but it feels more like an excuse. 問題その1、謝罪をしてるつもりなんだろうけど、言い訳に聞こえてしまう。But why do I have to apologize for something that I never meant to do? You might wonder. そもそも意図してなかったことなのになんで謝らなきゃいけないのって思う人もいるかもしれません。Then think of this situation where you're in a store and there's this beautiful wine glass, but it costs $100. You don't want to spend $100 on a wine glass, right? So you turn away from the shelves, disappointed. To add more misery, you're wearing a backpack. It's an ugly, gigantic backpack in a store that sells a wine glass for $100, right? To make matters even worse, your backpack bumps into the glass. You know what happens then? So in this hypothetical situation, does your intention or a lack thereof matter at all? Nope. 例えばショッピングしててすごく綺麗なねワイングラスがあったとして欲しいんだけど1万円すると1万円はワイングラスにはかけらんねえなって思ってがっかりして棚からね去ろうとするんですけどなんと惨めなことにワイングラスを1万円で売るような店なんだけどあなたはリュックサックを背負ってるとでっかいダサいリュックサック背負っててぐるっと回った瞬間にリュックサックがガラスにねなってしまったとその時あなたが意図してたかどうかそれをって問題になりますか？ならないですよね。What's more important here is the impact of what you did, namely the broken glass and the economic damage that you inflicted on the store, not your intent. あなたの意図 intent ではなくて、あなたがしてしまったことの影響 impact グラスが割れてしまったことと割れてしまったことによるお店の損害っていうのが重要ですよね。The same can be said about discrimination. 差別についても同じことが言えます。Problem number two, by using words like harm, hurt, offend, you are basically reducing the criticism to a personal matter. 問題の2つ目、傷つけるとか不快な思いをとかっていう言葉を使うことによって問題を相手個人の問題に狭めてしまってる。Discrimination is not a personal matter where you randomly treat some people better than others. It's a social phenomenon where particular groups of people like women, Chinese Koreans, sex workers, bisexual people, etc., are often, if not always, more likely to get treated unfairly. It's systemic. It's in the social structures. 差別っていうのはこの人にはあの人よりも優しくしようとかっていう個人の問題ではなくて女性とかバイセクシャルの人とかセックスワーカーとか在日朝鮮人とかっていう特定の人々が常にとは言わないまでもより頻繁に不当な扱いを受け
るような社会的な状況、現象のことを言います。つまり、制度や社会構造の中に組み込まれているものということです。If you look at these two problems side by side, you might wonder, so what impact exactly does an act of discrimination make if discrimination is systemic, not personal? これらの問題を横に並べたときに、差別っていうのが制度の問題だとしたら、個人の問題ではなくて、差別行為っていうのは一体どんなインパクト、影響を及ぼすんだろうって思う人もいるかもしれません。Think of it this way. Discrimination works in a circular motion. When many people act like jerks toward particular groups of people on the personal level, including celebrities, news reporters, politicians, teachers, journalists, academics, parents, and the list goes on, then we'll have a society where prejudice and hatred toward those groups are all we see in TV, news, academic journals, magazines, film, in classrooms, at home, and even in legislature. And because of such intense exposure to misinformation and misconduct, we start to feel it's okay. We got sort of like a societal permission to treat those people badly and act accordingly, which in turn, again, will be reflected in what we see every day. And then, again, what we do and what we say. こんな感じで考えてみてください。差別はぐるぐる回る仕組みで動いてます。多くの人が特定の人々に対して悪いことを言ったりしたりする状況になると、その人々というのは芸能人とかニュースキャスターとか政治家、先生、親とかいろんな人が含まれます。そうするとテレビとか学校、雑誌とか映画とか自宅でもそうだし、国会とかもそうですよね。で見るものがその特定の人々に対する偏見とか嫌悪感ばっかりになってしまう。そうすると私たちはいいんだみたいな社会からのお墨付きをもらったような感じがして、それにのっとってまた悪いことをその人たちに対してしたり言ったりしてしまう。それがまたぐるっと回って結果的にテレビとかで私たちが毎日見るものに反映されて、それがやっぱりまた戻ってきて自分たちの行動とか言動に反映されていってしまう。So basically, when you perform an act of discrimination consciously or subconsciously, you are perpetuating and reinforcing the system. つまり意識しててもしてなくても差別行為を行うことによって結果的に制度を維持して強化してしまう。That's why you should apologize, learn from the mistake, and even feel grateful to your critic for giving you the opportunity to learn from the mistake and start being a better person.Never repeating the same mistake. だから謝る必要があるんです。謝るだけじゃなくて、過ちから学ぶこと、学ぶ機会をくれた相手に対して感謝の気持ちを持つこともそうだし、同じ過ちを繰り返さないようなね、より良い人間になろうとするべきなんです。Now let's review some of the words that I used today. 今日使った表現をおさらいしてみましょう。Intent and impact. Intent is what you plan to do. Impact is what you end up doing.To others. Intent は何か自分が何をしようとしているかという意図。Impact は結果的に何をしてしまうことになったか。Ignorant means lack of knowledge or awareness. Or 無知な in Japanese. Ignorant は無知なという意味です。Apology means an expression of regret or acknowledgement of something wrong that you have done. Or 謝罪 in Japanese. Apology は自分のやった悪いことに対しての後悔の念を表現するとか、過ちを認める。つまり、日本語だと謝罪になります。An excuse is something that you say to avoid a responsibility or 言い訳 in Japanese. Excuse は責任を逃れるために言うこと。つまり言い訳です。Bumping into something means knocking something or ぶつかる in Japanese. Bump into なんとかはなんとかにぶつかるという意味です。Damage not only means physical damage,It can also mean financial loss or 損害 in Japanese. Damage は物が壊れたりとか人が怪我をした時だけに使うんじゃなくて損害という意味もあります。Systemic means of a system, not a part of it. Social systems or institutions are called 社会制度 in Japanese. Systemic はあるものの一部分だけではなく全体のという意味です。Perpetuating something means keeping something intact or 維持する in Japanese. Perpetuate は何かをそのままにしておく。つまり維持するという意味です。Reinforcing means making something stronger, less malleable, or 強化する in Japanese. Reinforce は何かが壊れないように強固にする、強化するという意味です。That's it for today. Thank you for watching. Please subscribe to my channel if you like this video. 以上です。ありがとうございました。
この動画が気に入ったらチャンネル登録してください。